Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua boleh ngaku Sima Tawil. Batang berita, Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg udah nerima dua bengkah penemuai basa berupisia di Kuching sehari tu tadi. Keterubah, ia nerima penemuai basa ari Duta Kesatuan Eropah di Malaysia Michaelis Rokas. Maya dirandau Michaelis Madah, tu keterubah penemuai basa iya di Sarawak ti belak ngembuan tuju berkongsi ke inisiatif ngau pelin serta besar mujur ke program Gadung Sarawak seriring ngau Juluati dekat nampak penegap pemansang bagi tahun 2030. It is most definite that uh, Russia Federation could not anymore be a partner of ours, so we wanted to eliminate this dependency. I know that there is great potential of uh, LNG and uh, other uh, energies here in uh, Sarawak. So I came to explore this possibility. I had uh, excellent uh, conversations with Petronas and Petros, and of course the Honorable, Right Honorable Premier. And most definitely, we are keenly interested to pursue, to see the possibilities for Sarawak to be a sustainable supplier of uh, green energies to the European Union. Nangkan kenya Premier Sarawak nerima penemuai basa ari Konsul Jeneral Rakyat Republik China di Kuching Cheng Guangzong. Penemuai basanya ngembuan tuju dekat nempak kawal ngau Perintah Sarawak bersawap mulai ke pemanah ekonomi serta ngelaban pengelekai COVID-19. Berita nangkan ketuk Speaker Kunsil Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfiar Awang Nasar nerima penemuai basa ari Duta Romania di Malaysia ngau Brunei Naneta Barbulescu di Dun Sarawak sehari tu tadi. Mainnya Speaker Dun bisi berkongsi ke sejarah penumbuh Dun Sarawak ngau pengelebih serta pemanah main asal ke dikemuan pupu Raban Bangsa Negeri tu. Naneta megak di Bai Ngabas Balai Baum ngau meda penyelai tukuh bangunan Dun Sarawak. Bela datai sapi Speaker Dun Sarawak Dato' Idris Buang. Berita diteruskan ngau 20 ikut peranak Sarawak nerima surat pemutus mintanya di peranak menua dengan perkara 15A Constitution Perintah Besar. Menteri Pemansang Orang Indo Nembiak ngau Pengelantang Mensia Mayuh Dato' Seri Fatimah Abdullah Madah suratnya disua udah upias Menteri Dalam Negeri KDN ngagak pemutus. Majlis yang ringkas lagi diadakan iaitu penyampaian surat keputusan kelulusan ya, yang lulus kepada 6 yang dapat hadir, ada 14 lagi yang tidak dapat hadir. Jadi 20 pada pagi ini dan insya-Allah pada masa akan datang ada lagi, kita dimaklumkan ada lagi yang sudah diluluskan. Ya berjaka menyinyak bau media udah pengawal nyuak ke suratnya di Miri kemari. Dato' Seri Fatimah Megamada ketegal bisi empai ngambil suratnya yang harap ke peminta ke udah dikemendar buat renggat KDN diberi ngagai upis pengerejista menua JPN tau ke ngagai upis menterinya. Yang madah upis menteri ya mengadakan besar penigak sidak ke empai ngambil suratnya nengah tuai Raba Bangsa ngau Genturu Peniau KMKK ketegal ngangi bisi sidaknya udah mindah endur diau bertukar lumur telefon atau ke ketegal perkara bukai. Bab perkara bukai, Datuk Seri Fatimah madah ke Sapit Menteri Pemansang Orang Indo ngau Nembiak Mit, Datuk Rozi Yunus udah dipadunya di Raban Baru Aum Khas Komiti Status Peranak Menua Rengat Negeri Sarawak JKKSK ti udah dikemendar ke Menteri Dalam Negeri. Nampung isi berita. Perintah Sarawak dengan UPS Menteri Raban Nemiak Lumbak dengan Pemansang Perdagang Sarawak cakah dekat nampak mayu agi Raban Nemiak ngemeran ke pengawal dagang bak negeri itu. Sapi Menteri ba UPS Menterinya Dr. Ripi Lamat Mada ketegal perkaranya UPS Menterinya dekat bersawap ngau turu ekonomi gagasan anak Sarawak tegas Hub Inovasi Digital Miri. Ko ia tegas Hub Digital Inovasi Miri ngembuan beberapa perkara ti boleh diadu ke ngau cara bersawap dikena ngatur program ungkup Raban Nemiak mai sidak nyingkang ngagai ekonomi digital. Sebab apa nama Innovation Hub ini more to digital dan juga new trend of economy, digital economy. Dan kita pun faham kita sekarang cuba berusaha untuk melahirkan berapa banyak usahawan belia. Ini adalah salah satu visi kementerian kita untuk melahirkan usahawan-usahawan belia di seluruh negeri Sarawak. Maya dirandau udah ke nemuai ngagai Tegas Digital Innovation Hub Miri kemari, iya mega Kaban Kunsil Negeri Lambir madah ke tuju penatai iya, maya nya deka nemu silik agi pengawa ke dikembuan palan nya ngambi ke opis menteri iya muntang agi besaup enggau sida ngaduka program ungkup raban nembiak. Berebak enggau nya, iya mega madah program Youth Entrepreneur 2022 deka diatur kena 19 Mac 2022 di Hotel Imperial Miri lalu deka dipenyadika Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Dan program ini tujuannya ialah kita ingin mendedahkan kepada belia yang mana peserta-pesertanya adalah mereka yang berumur 18 hingga ke 30. Ini yang kita peringkat pertama lah, kita peserta yang kita bawa adalah berumur 18 hingga ke 30 tahun dari kawasan Bekenu, Lambir dan sekitar Miri. Dan ini merupakan program yang pertama, sesi yang pertama dan banyak lagi lah siri-siri program yang akan kita laksanakan, yang kementerian akan laksanakan. Dan semasa program ini kita akan buat pendedahan kepada pendedahan awal kepada belia berkenaan dengan bidang usahawan dan juga kita ingin mendengar aspirasi para belia di setiap kawasan. Agi berita di Miri, projek ngaga endur bejalai kaki ba Jalai Tebing Tasik Lutong ti nunda ke tembu bulan Mei tu napi penanggul laun ketegal beberapa perkara ke patut diaduka. Sapit Menteri Dagang Temuai Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Hiew, madah ketegal nya timpuh projek tembu diinsur ngagai bulan Jun 2022 tu. Maya dirandau udah ke ngabas projek nya kemari, iya madah projek digaga enggau ungkus 3 juta ringgit nengah pementas Pegai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Iya mega madah ke projek digaga seririh enggau manifesto iya sebedau tu iya nya Healthy Living for Miri. Dulu hari nya, Datuk Sebastian ke mega Kaban Kunsil Negeri Piasau bisi ngabas projek ngaga padang main bul di Kampung Pulau Melayu. Ku iya, projek ke berungkus RM212,000 nya tejanggal taja udah dikemendarka digaga ba taun 2017 suba lalu diatu udah berengkah baru sereta disadang tembu bulan Oktober 2022. Maya dirandau nangkan ke nya, iya bela meri terima kasih ngagai peranak menua nya ketegal bela nganti projek nya tembu. Nampung isi berita, menua Eropah bisi ati deka negut ke agi kaul enggau Malaysia, lebih agi Sarawak sereta ngepun pengawa beranakka puku ba dagang Asia. Perkara tu tebantai maya Tuai Kedutaan Kesatuan Eropah ke Malaysia, Michaelis Rokas, ngatur penemuai gawa ngagai Bintulu begulai enggau Trade and Economy Attache Pekka Ota Pentila kena hari 3 tu tadi. Maya iya bisi ngabas palan industri baka MLNG Bintulu Port Sendirian Berhad enggau Kilang SOPB di Kidurong. Iya mega bisi ngulu aum begulai enggau Bintulu Port Sendirian Berhad di Kelab Kidurong Bintulu. Ba aum nya sida berandau ke awak beranak ke puku ke bisi di Bintulu laban menua Eropah bisi ati deka ngepun ke pengawa meranak ke puku lebih agi ba gas. Naka tu dulu edisi Malam Bulai Ngaku Sima Tawil. Berita ke sila agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.